Hola amigos del Huerto del Campo, buen día, ¿cómo están? Les deseo a todos un día lleno de bendiciones, lleno de prosperidad, de progreso, acá contemplando un nuevo amanecer que Dios nos ha permitido contemplar. Ver la magia de la naturaleza en todo su esplendor es un privilegio que todas las personas no pueden tomar. Gracias a todos y un bello y feliz día.